Jesus Christus. Mie freit daut wada, daut wie hia kjennen toopkomen. Jeit soo väl scheena, wan eena kaun enne Kjoakj toopkomen met Menschen, aus wan eena tus saul sennen tootohorchen äwa Radio ooda Livestream. Mie felt, daut haft soo väl mea Jewicht, even wan eena vetalen deit en eene ladje Kjoakj, daut felt sikj sea, sea frotzich, enne Städ, wan de Menschen sent. Wan jie jun Bulletin jeseenen haben, vondoag woa ekj een bät räden von aus Gott jun Hoat haft. Haft Gott dien Hoat, dien Hoat perseenlich, nich aus hee dien Partner sien Hoat haft, ooda dien Frint, ooda diene Elren, ooda soo, oba haft hee dien Hoat? Doa wia eene Missionoa, eene Fru, waut en Afrika wia jefoaren om de Mission Work doonen. Un doa wia fa 11 Joa un see haud sea väl beläft äwa de Tiet, waut see doa wia. Wieren soone Soldoten, waut wieren aunjekomen un missbrukt hauden un aule Sorten. Un see, nich von daut Launt äare Soldoten, daut wieren bloos soone kjliene Gruppen, waut aula oppkjeemen deeden aulawäajen un proowen Control to haben äwa de Jäajent un soo. Un jiedet Mol waut see, ekj weet nich krakjt de Details krakjt, woo väl mol ooda waut, but anyway, daut see äa hauden missbrukt un irjentwaut un see wia auleen. Un nu toolatst, see haud een Buak jeschräwen, noch mau bloos een rough copy, bloos noch mau aules doajeschräwen opp äa ieejnet Buak, waut see aules bejäajent haud en de 11 Joa, waut see wia doa jewast. Un äwa dän, daut see daut Buak meist froacht haud, haud noch nich Copies jemoakt ooda irjentwaut, oba nu kjeemen dise Soldoten wada trigj nenn un hauden daut jenomen, vebrent daut doa ver äa, soo daut see goanich kunnen metdeelen, waut aules passieet wia. Hauden äa doa faustjebungen aum Boom un äa doa veletzt un aule Sorten, anyway. Un dan fruach wäa äa, wia daut daut wieet, waut see jedonen haud, de 11 Joa, waut see haud äa Gott jedeent doa en Afrika. Es daut wieet wia jewast, waut see aules wia derchjegonen? Un ieescht fuaz dan haud see nich nau jewist, woo see daut sull auntwuaden, wäajen see haud sea väl, waut see bejäajent haud doa. Un opp eemol wia doa eene kjliene Stemm aunjekomen, haud jesajcht: "Sie ekj daut wieet. Waut du best derchjegonen fa Jesus en dien Läwen, es Jesus daut wieet?" Wie sent mau Menschen, wie sent jefroacht, daut wie sellen Gott deenen. Wie kjennen opp Vefoljunk räakjnen. Oba de Froag es, es Jesus daut wieet, daut du woascht derchgonen, waut hee en dien Plon haft fa die, daut du kaust sienen Nomen veharlichen? Es Jesus daut wieet? Soo haft Gott dien Hoat? Wie woaren kjikjen en 2. Timotäus, daut dredde Kapitel, wie woaren doa derchgonen un waut aundre Schreftstäden doa noch bienämen, een bät lota, oba wie woaren een bät kjikjen, waut es de Unjascheet, wan Gott dien Hoat haft, ooda wan dien Hoat es aun Relijoon ooda Religion, wan du die doa faust aunhoolen deist, een bät waut dien Läwen dan veleicht bewiesen deit, ooda wan Gott dien Hoat werkjlich haft, waut daut dan, woo kaun daut dan loten? Soo, wan jie june Bibel en Haunt, woa wie opmoaken no daut 2. Timotäus, daut dredde Kapitel. Woa wie noch toop bäden, ea wie Gott sien Wuat aungonen dan. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie danken die, Herr, fa wäa du best. Wie danken die, Herr, daut du en onse Medd best, aus du vesproaken hast en dien Wuat, wua twee ooda dree toopkomen, doa best du. Un wie danken ons doafäa, Herr, un wie froagen uk, daut du wurscht met dien Heiljen Jeist hia derch de Benkjen gonen, jiedrem een von ons, ons Hoat aunschieren, waut du ons vondoag woascht wiesen ut dien Wuat. Soo daut du kaust dän frieen Wellen hia bennen haben met ons haundlen, krakjt soo aus waut du woascht hia vondoag zemorjes. Derch dien Heiljen Jeist, uk derch dien Wuat, derch diene Schreft. Wie danken die fa daut, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, 2. Timotäus Kapitel 3 fangt aun, soo steit: "Denkjt doaraun, daut en de latste Doag jreslich schwoare Tieden sennen woaren." Un ekj jleew, wan wie een bät romkjikjen doonen, un dan sent wie vondoag, wie denkjen soo, veleicht sent dit aul Aunfank von de latste Tieden, wan doa sent aul een Deel schwoare Dinja, waut wie derch sent. Eent von de groote Dinja es, wie kjennen nich soo met Menschen toopkomen, soo aus ons daut jankren deit, wie motten soo vestreit sitten en de Kjoakj, soo daut de Rum es, daut wie nich opp eemol woaren too dicht toop sennen un soo. Soo, dee Dinja sent, dee sent ons veleicht onmaklich, oba daut sent noch nich, waut de räden deit von schwoare Tieden. Oba daut es, daut kunn veleicht doa aunleiden, nohäa noch, daut kunn aunfangen met de schwoare Tieden, oba noch soo wiet, dee sajcht, en de latste Doag woaren jreslich schwoare Tieden komen. Ekj jleew, noch sent wie noch nich bat doa, oba daut kunn doa aunleiden doavon. Dan sajcht hee, Menschen woaren väl von sikj selfst hoolen, nom Jelt hinjaraun sennen, sikj selfst huach hoolen, jäajenaun sennen, lastren, de Elren nich jehorchen, ondankboa un onheilich sennen. Soo een Deel Dinja en dise Varsch, nich? Een Deel Dinja, waut eena veleicht ieescht woat aulawäajen moakjen, un doa von dise Dinja doo wie uk aul. Oba een Deel von dise Dinja woaren sea aunfangen äwahaunt to nämen, wan de latste Tiet ieescht woat aunfangen. Dan sajcht hee, dee woaren sikj nich goot sennen, woaren sikj nich veseenen loten, ooda woo kaun sajen, doonen daut nich met aundre äwareen moaken ooda met Gott, sikj loten daut äwareen to moaken, daut see kjennen wada in good standing sennen, ooda daut see kjennen goot stonen met Gott. See woaren sikj nich veseenen loten, sikj unjarenaunda spotten un veachten, sikj nich beharschen un onbendich sennen. Daut meent soo väl, see woaren sikj nich irjentwaut selfst aufsajen, see woaren läwen krakjt soo aus daut scheen gonen deit, see woaren sikj met nuscht nich loten aufsajen, see woaren onbendich läwen, woaren sikj nich proowen selfst to beharschen. Daut Goodet nich lieden kjennen. Soo nich bloos daut see sikj woaren toochloten un läwen soo aus daut scheen jeit, ooda waut see dan veleicht jleewen waut doa scheen gonen es. Nich daut see bloos sikj woaren loten gonen, oba see woaren daut waut doa goot es, uk noch, daut woaren see nich mol lieden kjennen. Woaren sikj unjarenaunda veroden. Daut hab wie een kjlien bät aul von jehieet nu, wäajen daut Virus, un hia von West han veleicht de Polizei ooda irjentwäm jefungen, un wan wie Städen sent, wua de Gruppen toopkomen, dan daut see dan, daut see schwind reed sent, dee to veroden, mau rajcht wan see dee kjanen, schwind de Polizei jefonen sent, wan dee sent toopkomen, dan von sent hab wie uk jehieet, soo een bät waut fangt veleicht aun, oba sajcht hee, woaren sikj unjarenaunda veroden, ruchloos un stolt sennen met daut, waut see sikj selfst enbillen. Soo nich bloos daut see veleicht nich Gott foljen un han nich Gott äa Hoat jejäft, oba see sent stolt doamet un ruchloos met daut, waut see sikj selfst han enjebilt. Nich daut see no Gott sien Wuat gonen, waut see sikj rechnen, oba han sikj selfst waut enjebilt. Un doamet sent see noch stolt. Sent en daut Vejnieejen leewa han aus Gott. Vejnieejen, woo see sent aus Entertainment, ooda waut sent Dinja waut junt scheen jeit, sent Dinja waut nuscht met, waut veleicht jäajen Gott sent, oba daut es entertaining. Daut sent Dinja, daut sajcht, dit Vejnieejen han see leewa aus Gott. Dan dise fefte Varsch, aus ekj kaun waut ons sajen, waut es dit fa eene Grupp Menschen, von wäm hee to vetalen deit. Hia sajcht veleicht eene Welt Menschen, eene gottloose Menschen, waut aul dise Dinja doonen. Oba de fefte Varsch sajcht, see, fefte Varsch, dee sajcht, see jäwen noch väa, gottesferchtich to sennen, oba jleewen nich aun siene Krauft. Dan sajcht hee, von soone Menschen bliew wajch. See jäwen väa, gottesferchtich to sennen. Aul dise Dinja, waut hee oppräajen deed ieescht, sajcht hee, von soone Menschen, waut sajen, see sent gottesferchtich. See sajen, see han Gloowen. Dan sajcht hee aum Enj von de fefte Varsch, von soone Menschen bliew wajch. Dee kjennen die veleiden, dee kjennen die velocken, wiels see gonen leewa hinjaraun, ooda waut an scheen jeit, see gonen leewa hinjaraun, soone Dinja, waut see sikj selfst enbillen doonen, waut doa kunn rajcht sennen, enne Städ daut see werkjlich kjikjen no waut Gott sien Wuat sajen deit, woo see sikj behoolen sellen, woo see läwen sellen. See jäwen väa, gottesferchtich to sennen. Oba jleewen nich mol aun de Krauft, waut Gott haft, daut hee kaun die raden derch Jesus sien Bloot. Daut haft mol nuscht met die to doonen. Daut es aules derch Gott un derch sienen Sän, waut hee jeschekjt haft fa ons. Derch dee Krauft kaust du jerat sennen un heilich sennen un heilich läwen. Hee haft de Krauft doafäa, oba daut sajcht, see jäwen väa, daut see sent gottesferchtich, oba see jleewen nich mol aun de Krauft, waut hee haft. Un et es wichtich fa ons aun to denkjen, daut wie von soone Sort Menschen wajchbliewen, dan wie, dee kjennen ons uk mea un kolt woaren en ons Gloowen un uk hinjaraun gonen. Un daut sent Dinja, waut see veleicht jleewen, waut de fein es, waut an scheen jeit. Enne Städ daut wie werkjlich Gott hinjaraun gonen, Gott ons Hoat gaunz hanjäwen. De saste Varsch sajcht hee, von soone komen dee häa, von dise waut sajen, see sent gottesferchtich, von soone komen dee häa, dee sikj en de Hiesa han un häa schlikjen, un soone Frues sikj jewennen, dee met Sind beloden sent un sikj äare Schwakheit met äare Lost nich Rot weeten. En äare Schwakheit sikj nich Rot weeten met äare Lost. Soone waut dee väajäwen gottesferchtich to sennen, oba han nich Gott äa Hoat jejäft, dee gonen sikj un schlikjen sikj rom un proowen sikj soone Frues to jewennen, waut see weeten, dee sent schwoa belot, dee han Trubbel un dee kjennen sikj, dee weeten nich, wua han doamet. Soone proowen see sikj noch to sikj selfst to jewennen. Daut sent soone waut dee väajäwen gottesferchtich to sennen. Un enne Städ daut see wudden sajen, okay, hia es eene Persoon, waut de Help fälen deit, woa wie dee halpen derch Gott sien Wuat, derch de Krauft, waut Gott haft, woa wie an halpen un trajchtwiesen, enne Städ daut, doonen see soone noch proowen mettorieten met an, soone Dinja to jewennen. Sajcht hee, dee doonen emma lieren, oba niemols bat doa komen, daut see de Woarheit vestonen. Mie hieet sikj daut bekaunt von jewesse Menschen, waut ekj perseenlich kjan, daut dee sent sea hinjaraun en lieren, dee wellen jieren weeten, aule Sorten Dinja, un see komen never bat doa, daut see de Woarheit werkjlich seenen kjennen, daut Jesus Christus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un daut wie sest opp kjeen Wajch kjennen no Gott komen, buta derch am. Dise Sort, dee, waut sikj waut väajäwen, daut see gottesferchtich sent, daut sent dee, oba waut nich aun äa Hoat hanjejäft, daut sent soone, waut uk emma lieren, oba never bie de Woarheit komen. Opp Enjelsch sajcht hee, always learning and never understanding. Never nich bie de Woarheit komen, never nich daut see vestonen kjennen, waut Gott werkjlich haft jedonen fa ons. De achte Varsch sajcht: Un jrod soo aus Jannes un Jambres Moses jäajenaun wieren, soo sent dise Menschen jäajen de Woarheit. Dee sent Menschen met vekomenet Jedajchtnis, daut es schwiensche Jedanken ooda vedreide Jedanken, un Doagenikjsen, wie wudden veleicht sajen Doarnikjsen, sent Doagenikjsen, dit Wuat, daut meent een bät, see sent nutzboa, sent nutzloos, see sent to nuscht to brucken, see sent useless. Dan vekomenet Jedajchtnis, see sent nutzloos, dee nich toom Gloowen komen. Dit sent dee, waut nutzloos sent, han vedreide Jedanken, see komen nich bie een Gloowen. Sajcht et, oba dee woaren daut nich too väl waut wieda brinjen, wiels äa Onsenn ooda äa Nonsens woat von aulemaun jeseenen woaren, soo aus sikj daut bie jane beid deed. Daut Jannes un Jambres, dit sent dee, to Moses siene Tiet, aus hee doa no Egypt kjeem, aus hee wull Gott siene Menschen doa ut Ägipten rutholen, doa wieren dise Sorcerers, waut aul daut Magic deeden, doa nich, waut uk proowen, moaken see to loten, aus see kunnen krakjt daut doonen, waut Moses ooda waut Gott deed. Oba waut kjeem sikj boolt, wort daut kloa, daut Gott de Krauft haud, met aul de Ploagen, waut hee schekjen deed, wort daut boolt kloa, daut dise wieren bloos soone, waut äa Magic ooda de Magicians, waut see wieren, daut wort boolt kloa, waut see deeden, daut wia nich werkjlich de Krauft von Gott. Un daut sajcht, krakjt aus dee, sajcht, oba dee woaren daut nich väl mea wieda brinjen. Dee waut vondoag dän Dach es dit, dan waut proowen, soo to läwen, sajen, see sent gottesferchtich, oba han nich äa Hoat hanjejäft, sonda waut aul dise aundre Dinja doonen, daut sajcht, dee woaren nich too väl wieda brinjen, wäajen äa Onsenn ooda äa Nonsens, daut woat bie aulemaun jeseenen to woaren. Soo aus daut uk to dee Tiet deed. Daut woat openboat woaren, daut woat kloa woaren, soo waut de Nonsens es, soo waut doa nuscht aunhoolt, waut kjeene Wicht hinja sikj haft. Soo, daut ieeschte Poat hia von de Breef, dee moakt hee kloa, doa woaren, opp een Enj von de Welt, wan de Tiet es, woat bie een Enj komen, doa woaren schlajchte Tieden komen, aule Sorten Dinja, waut doa aunkomen. Doa woaren een Deel religious, religionische Gruppen sennen, waut doa sea faust aun äa Religion hoolen doonen. Oba äa Vestaunt woat vedreit sennen, äa Vestaunt woat nich kloa sennen, waut de Woarheit es, un see woaren nich Gott deenen met äa Hoat. Un nich bloos daut see daut nich woaren doonen, see woaren daut hausen, see woaren daut nich lieden kjennen, daut waut doa goot es. See woaren väajäwen, see han Gloowen, see sent gottesferchtich, oba dee jleewen nich aun de Krauft, waut doahinja es. Woaren emma lieren, emma lieren, emma lieren, oba never nich to de Woarheit komen, waut de Gloowen werkjlich es, woo wie kjennen jerat sennen. Un dan sajcht ons hia, Paulus sajcht hia een Warning, sajcht, von soone Menschen blieft wajch. Doa woaren faulsche Relijionen sennen, sent vondoag uk väle, waut sikj sea fausthoolen doonen aun Relijoon, waut sikj sea fausthoolen doonen aun soo, woo see Dinja sellen doonen, kjennen doonen, motten doonen. Un enne Städ daut see Gott hinjaraun foljen doonen un waut hee sajcht, waut werkjlich woa es en sien Wuat. Wan wie wieda gonen doonen en dänselwjen Kapitel, hia finjen wie ut, woo wichtich daut es, daut wie rajcht, daut wie weeten, von wua onse Information kjemt. Wäa deit die sajen, waut et sajen, nich enne Schreft? Wäa deit die met dit methalpen? Wäa deit die veleicht proowen trajcht to wiesen? Paulus, dee schrift es een Breef to Timotäus, nich? Wan wie wieda gonen doonen, de 10. Varsch sajcht hee: Du best met miene Lia, met mien Benämen, mien Sträwen, mien Gloowen, miene Jeduld, miene Leew, miene Bestendichkjeit un de Lieden, dee mie toojesat worden, bekaunt. Un waut ekj en Antiochia, Ikonium un Lystra uthoolen must, weetst du. Un ut aul däm rad de Herr mie rut. Soo Paulus, dee deit hia soo, wiels see han de Timotäus sull daut weeten, daut dise Dinja ha ekj, ieescht sie ekj derchjegonen fa dän Gloowen. Ekj ha daut nich bloos jedonen, om siene Menschen to jewennen. Ekj ha daut nich bloos jedonen fa scheen gonen. Ha väle Dinja must uthoolen. Un hee sajcht, met dise Dinja best du aula bekaunt, met sien Sträwen, woo hee sikj benämen deed, met sien Gloowen, met siene Jeduld, waut fa eene Leew hee haud. Aul dise Dinja sajcht hee to Timotäus hia, met dit woascht du bekaunt. Dan jeit hee wieda nenn noch, wua wie läsen, wäajen waut wichtich es, daut hee no am horchen deit. Foaken sent de Menschen, dee komen, dee sajen am aule Sorten Jeschichten un Dinja, wellen han, eena saul an horchen, saul eena uk krakjt jleewen, waut see doonen. Oba Paulus, dee well ieescht han, Daut es aul gaunz kloa han, von wäm lieescht du daut? Du weetst om aul dise Dinja von mie, du weetst, woo ekj ha lieden must en aul dise aundre Städen, un du weetst, daut woo de Herr mie doa haft rutjerat. Nich, woo hee selfst haft sikj jekunt doaderch schlikjen, daut hee es onjehormt rutjekomen, onen daut hee haft eefach brukt lieden. Oba hee sajcht, ut aul dise Dinja, aul dise Schoden, waut ekj ha must lieden, un du weetst, woo ekj mie behoolen ha, aul dee Dinja. Un du weetst, daut de Herr mie doa haft rutjerat. Aul dee, en de 12. Varsch sajcht, aul dee, dee dän fausten Wellen haben, aun Christus fromm to läwen, motten met Vefoljunk räakjnen. Wan du dien Hoat hanjäwen deist no Gott un du deist fa am läwen, daut sajcht nich, wan dien Wellen es, dien fausten Wellen es, fa Christus to läwen. Hee sajcht nich, dan woat aule Dinja goot gonen. Doawäajen haft hee jrod jesajcht, du best bekaunt met de Dinja, waut ekj ha must derchgonen. Dan sajcht hee, un wan du woascht Jesus hinjaraun, du kaust uk aun Vefoljunk räakjnen. Du woascht et nich leicht han, et woat nich een glatta Wajch sennen, et woat nich een groota, breeda Wajch sennen, wua aules woat noppaussen, wua du woascht fein glaut de Lenj komen. Hee sajcht, du motst met Vefoljunk räakjnen. Du woascht en Trubbel komen. Wie wellen am nich eene faulsche Hopninj jäwen, sajen, wan du dit woascht doonen, dan woat aules fein sennen. Un daut es goot, wie motten still derch dise Welt piljren. Daut es nich een Dinkj, wua wie kjennen met räakjnen, dan woat et aula glaut sennen, aula jlikj, woat aula leicht sennen. Dan sajcht hee, wie kjennen met Vefoljunk räakjnen. Un de näakjste Varsch sajcht, oba met de gottloose un veleidende Menschen woat daut je lenja, je schlemma. Dee veleiden un woat veleit. Je lenja de Tiet jeit, je oaja un je schlemma woat et, sajcht hee. Un dan sajcht hee oba opp to Timotäus hia, oba du, oba bliew bie daut, waut du jelieet hast un die aunvetrut es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast. Dise Varsch es eent von de Varschen, waut de meist gaunz dollste missbrukt es worden mank ons dietsche Mennoniten äwa de Joaren. Bliewen bie waut du jelieet best. Un dan hieet daut doa opp, daut du saust bliewen bie waut du jelieet best. Waut sent dan doonen, waut du jelieet best, bie dän Punkt? Een Maun säd, wan du dan best aus Muslim oppjewossen, dan bliew bie waut du jelieet best. Wan du best aus Hindu ooda aul dise aundre Relijionen. Wan du soo oppjebrocht best, dan bliew bie waut du jelieet best. De Schreft sajcht, bliew bie waut du jelieet best. Oba ieescht haft hee hia jesajcht, wäajen waut, ieescht daut een bät siene Credentials sajen. Hia es wäa ekj sie, hia es woo du mie kjanst. Du weetst aul dise Dinja von mie. Dan sajcht hee, met de Menschen woat et je lenja, je schlemma, sajcht hee, du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast un waut am aunvetrut wort. Wiels hee wist, von wäm hee daut jelieet haud. Dan sajcht hee, un wiels du von Kjint aun met de Heilje Schreft bekaunt best, kaun dee die dän Wajch wiesen, woo du derch dän Gloowen aun Christus Jesus kaust seelich woaren. Bliew bie daut, bie de Schreft, waut de Schreft lieren deit. Bliew bie daut. De Schreft, dee sajcht die gaunz kloa, daut wiels du von Kjintheit aun met de Schreft bekaunt best, kaun dee die dän wiesen, dän Wajch no de Seelichkjeit. Woo du kaust aun Christus. Dise Varsch es mau en ons Katechismus, waut wie meist aula jelieet haben von kjlien aun. Wie sellen de Schreft foaken läsen, wiels wie weeten, doa bennen finj wie dän Wajch no de Seelichkjeit. Ekj haud de Varsch nich vejäten, krakjt woo dee gaunz utwendich jeit, oba de Varsch haben wie mau en ons Katechismus bennen, waut ons wiesen, daut wie sellen en de Schreft pinkjlich bennen läsen, wie sellen sea bekaunt woaren doamet, wiels dee wiest ons dän rajchten Wajch. Dan sajcht de 16. Varsch, sajcht, aule Schreft von Gott jejäft, es wieetvoll ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Soo daut een Gottes Mensch emstaund es, em goode Woakjen jeschekjt to sennen. Wie motten vestonen kjennen daut, von wua ons Information komen deit. Wan bloos wäa ver junt stonen deit un junt Aundacht väabrinjen deit un sajcht, dit es waut et sajen deit un jie motten daut doonen, daut kaun sea jefäadlich sennen, wäajen wan ekj nu eene gaunz orrajchte Message väabrinjen doo, waut junt kaun veleiden, daut kaun fa jiedrem eenen sea wichtich sennen, wäajen äare Seelichkjeit, wan jie nich dan selfst kjikjen, waut sajcht de Schreft. Soo en 2. Timotäus, daut 3. Kapitel, sajcht hee aul dise Dinja. Soo kjenn jie daut selfst tus noseenen, daut utfinjen, aus daut stemmt. Wan ekj nu waut sajen doo un ekj saj, derch dit kjenn jie aula seelich woaren, wan jie dise Dinja woaren doonen. Oba daut stemt nich met Gott sien Wuat, dan hab ekj junt aula veleit. Diene Seelichkjeit henjt nich aun mie. Du motst die selfst bestonen bie Gott. Du motst die selfst hanjäwen. Daut kaun ekj nich doonen fa een von junt un nich een von junt kaun daut doonen fa mie. Daut es sea wichtich, daut jie selfst weeten, waut de Schreft junt sajcht, woo jie kjennen jerat sennen. Soo, wie motten ons selfst eene Froag väastalen, like, woo väl doo ekj lieren un waut doo ekj hinjaraun foljen? Kjemt daut werkjlich von Gott sien Wuat, waut wie weeten, waut de Woarheit es? Ooda doo wie aundre Menschen äa Wuat nämen, waut see sajen, un ons wie dan daut foljen, enne Städ daut wie werkjlich weeten, aus daut Woarheit es ooda nich? De Schreft auleen kaun die wiesen dän Wajch, woo jerat to sennen. Un de Heilje Jeist en die kaun die daut bestemmen, daut du de Ru hast tweschen die un Gott. De Bibel es de Schreft es de Wajch, woo wie kjennen ons, soo aus hee jrod säd, woo wie kjennen ons, aule Schreft es wieetvoll, om ons belieren, om ons uttobätren, om ons trajcht to wiesen un om ons unjarechten. Dit es ons Motstock. Waut de näakjste Persoon sajen deit, waut du kaust ooda saust ooda nich kaust ooda motst, daut es niemols een Motstock von woo ekj un du ons stonen bie Gott. Daut es de Schreft auleen derch Gott. Un de Heilje Jeist haft inspirieet, waut hia enne Schreft bennen es. Un daut es, woo du die kaust veseenen met Gott, woo du die kaust met Gott wada fresch opp eent moaken, eent woaren. Foaken sie wie, veleicht sie wie foaken een bät confused met aul daut, wan Relijoon wiest ons een Deel Dinja, waut wie motten doonen. Un de Schreft, dee wiest ons, woo wie kjennen met Gott veseent sennen, woo wie kjennen trigj no Gott komen. Foaken vejät wie, waut daut wichtichste Punkt es. Foaken ha wie een Deel Dinja, waut wie ons jelieet haben, waut wie motten doonen, ooda waut goot es. Un een Deel Dinja sent uk nich, daut et schlajchte Dinja sent. Daut sent een Deel Dinja, waut goot sent. Oba foaken doo wie soone groote Wicht opp dee Dinja nopp doonen, daut wie vejäten, Gott notofoljen, met waut sien Wuat ons sajen deit. Foaken proowen wie Menschen soo to pleasing, soo tofräd to stalen, daut Menschen sellen met ons schaftich sennen. Un vejäten doavon, daut wan wie Gott nich foljen, doamet, wan wie am nich ons Hoat jäwen, dan es Gott, dan sie wie nich goot, en goode standing tweschen ons un Gott. Wie sellen Gott ons Hoat jäwen un doamet sell wie ons Wieet finjen, nich en waut Menschen jleewen ooda denkjen von ons. Daut es väl wichtja, wan wie ons Gott hanjäwen doonen un utfinjen, waut von am daut Wichtichste es. Un dise Froag, dee wia nich, daut wie bloos nu soone Froag haben hia soo. To Jesus siene Tiet wia dit uk. De Farisäa, dee proowen, de Schreftjelieede, dee proowen am uk foaken faust to räden, dee proowen am Froagen to stalen, om to seenen, waut, because see hauden sea väl Rules, waut see sikj selfst hauden oppjelajcht. Un wia daut em Stich, wan Jesus kjeem, un doa von de Dinja, waut hee nich aunhilt, dan haud hee nich deed foljen. En Matäus Kapitel 15, em ieeschten Varsch aunfangen, sajcht et: Dan kjeemen Farisäa un Schreftjelieede von Jerusalem no Jesus un säden: Wuarom hoolen diene Jinja sikj nich aun de Eltestasch äare Väaschreften? Wiels see wauschen sikj nich de Henj ver däm Äten. Soo, hia es eent von de Rules, waut see sikj hauden oppjelajcht, wia daut du ver däm Äten must du en jewessen Wajch diene Henj wauschen, ea du kaust Äten aunschieren, om daut en dien Mul nenn. Soo, dan komen see Jesus utforschen: Wuarom doonen diene Jinja nich mol dise Väaschreften foljen, waut de Eltestasch haben hia väajesajcht? Dee horchen nich mol no daut. Oba enne Städ daut Jesus an eene Auntwuat jäwen deed, sajcht hee, en de dredde Varsch sajcht hee: Un säd hee to an: Wuarom sat jie Gott siene Jeboot aun Sied, daut jie june Väaschreften hoolen kjennen? See wieren soo beduat om äare relijonische Väaschreften, äare Traditions to hoolen, daut see even mau Jesus utforschen: Wuarom doonen diene Jinja dit nich? Dee doonen nich mol horchen, waut de Eltestasch jesajcht haben, wäajen Henj wauschen ver däm Äten un soo. Doa wieren aundre Dinja uk noch, oba daut es, waut hia soo, krakjt hia soo oppbrinjen deed. Oba enne Städ daut Jesus säd, daut, na, dee doonen wäajen dit ooda daut ooda daut aundre, dee wäajen, wia veleicht nich needich, oba hee sajcht, enne Städ daut sajcht hee: Wuarom doo jie Gott sien Jeboot to Sied saten un leewa june Väaschreften sennen to hoolen? Dan sajcht hee wieda: Wiels Gott befool, Voda un Mutta to ieren, un wäa Voda un Mutta flieekjt, saul met dän Doot bestroft woaren. Sajcht hee: Oba jie sajen, wan wäa to Voda un Mutta sajcht: Daut, waut jie fa mie to goot komen haben, daut es Gott äwajäft, daut deit rajcht. See sajen, sent waut de jäajen de Elren sent, sajen, dit waut to goot kjemt, dit es von Gott, dit es nich, daut see de Elren sellen ieren. See sajen, see loten daut too, met äare Rules, daut see kjennen soo daut jäajen äare Elren sennen. Un dan doamet doonen see Gott siene Jeboten to nuscht moaken. Dan sajcht et, na, ieescht sajcht hee en de 6. Varsch: Doamet es et soo wiet, daut kjeena mea Voda un Mutta ieet, soo aus jie, om june Väaschreften to hoolen. Gott haft jesajcht, Voda un Mutta ieren, un äare Väaschreften sajen, daut see derwen nich. Sajcht et, doawäajen es et soo wiet, daut kjeena mea Voda un Mutta ieet. Wan wie vondoag een bät romkjikjen, dan daut, wua wie sajen, et stemt. Daut es sea, sea weinich, waut de Kjinja de Elren ieren doonen. Daut es nich to sajen, wan et gaunz faulsch es, waut jäajen Gott es, daut eena de faulsche Dinja saul ieren, oba Voda un Mutta saul jeieet. Wan doawäajen met dee Väaschreften doonen see Gott siene Jeboten to nuscht moaken. Un dan de säwende Varsch, dee sajcht: Jie Heichla, ooda Hypocrites. Sajcht: Jie Heichla, de Profeet Jesaja haft von junt gaunz rajcht jesajcht: Dit Volkj ieet mie met de Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie. Dise Farisäa un Schreftjelieede, dee deeden sea schaufen, om daut see wullen goot aunjeseenen sennen bie de Menschen. See wullen huach aunjeseenen sennen. See wullen, dee sennen, wäa Kontroll hauden äwa aules. Un hia sajcht hee: Dit Volkj ieet mie met de Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie. Un sajcht hee: Oba vejäfs deenen see mie, wiels waut see lieren, sent bloos Menschenjeboten. See haben Gott sien to Sied jesat un see haben äa ieejnet aula nenjebrocht. Un see wellen soo jieren goot aunjeseenen sennen bie Menschen, daut see proowen jieren de Kontroll to hoolen. Un aus Jesus kjeem, deed hee werkjlich Dinja trigj no Gott brinjen. See kunnen et nich lieden, daut hee daut deed, wäajen nu funk, leet an, daut see wudden soo, wie jesajcht, äa Kontroll velieren äwa de Menschen. Doawäajen kjeemen see am froagen: Wuarom doonen diene Jinja nich dit? De Eltestasch äare Väaschreften nich mea hoolen. Wiels see deeden met äare Leppen deeden see Gott ieren. Oba äa Hoat wia wiet auf doavon. Daut es eene wichtje Froag, waut wie jieda een von ons ons saul stalen. Wua sto ekj? Doo ekj met miene Leppen Gott ieren? Wiels ekj jleew, daut es velangt. Ekj jleew, Menschen wudden mie dan bäta aunseenen, daut Menschen dan veleicht wudden mie aunseenen aus eene goode Persoon ooda eene gottesferchtje Persoon ooda soo wieda. Un es mien Hoat oba wiet auf doavon, ooda hab ekj mien Hoat no Gott jejäft? Hab ekj mien Hoat gaunz no am jejäft un ekj deen am un doo waut doa kjemt, daut ekj räakjen doaropp, daut de Vefoljunk woat komen? Un ekj deen am un doo waut? Ooda doo ekj leewa seenen Menschen äare Relijoon notofoljen un notokomen, soo daut ekj woa von wesse Persoon goot aunjeseenen sennen? De näajende Varsch sajcht: Vejäfs deenen see mie, wiels waut see lieren, sent bloos Menschenjeboten. Ekj well nich sajen, daut aule Dinja, waut Menschen met oppkomen, daut dee aula schlajcht sent. Oba wan wie dee doonen, bowa Gott siene Jeboten häwen, daut wie leewa dee Dinja doonen aus Gott foljen, dan sent wie en Jefoa. Daut gaunz wichtichste Dinkj, waut wie kjennen doonen, daut gaunz wichtichste, de aundre Dinja, dee doonen sikj enorm, dise Dinja hoolen. Dien Läwen woat enorm aunfangen uttoglikjnen, wan dit woat passieren. En Matäus 22, bie de 34. Varsch aunfangen. Matäus 22, Varsch 34 derch 40 sajcht: Aus de Farisäa hieeden, daut Jesus de Sadduziäa stell jemoakt haud, jo, stell jemoakt haud, kjeemen see toop, om Jesus to vesieekjen, stald eena von de Schreftjelieede am eene Froag aun. Soo ieescht kunnen see daut seenen, daut Jesus haud eene Grupp, de Sadducees, de Sadduziäa, haud hee kunt stell moaken met eene Auntwuat. Kjeemen see toop, om een bät to denkjen, waut haben wie am väastalen? Wie woaren dit mol faustsaten. Wie woaren am eene Froag stalen, daut hee nich woat kjennen rajcht auntwuaten, wäajen en äare Uagen nu, daut hee jäajen de Eltestasch gonen, dee nich äare Väaschreften hoolen. Un froagen see am, doaropp daut see am wullen seenen to vesieekjen. Säden see: Meista, woont es daut jratste Jeboot em Jesaz? Woont es daut gaunz jratste, daut gaunz wichtichste Jeboot en daut Jesaz, waut wie kjennen doonen? Hia dochten see, wudden see kjennen Jesus fausträden un aule Dinja, waut eena lieren kaun. Ekj wudd nich mea wellen strieden met Jesus, wiels dee es aul, haft aule Weisheit, nich? Dee kaun met eene Froag, foaken kaun hee am stell moaken, soo aus hee doa ieescht deed. Un foaken haft hee soone Auntwuat, daut de Menschen musten doa fuatgonen un dee feelen sikj like, na, lop sikj, wäajen de Auntwuat, waut see kjrieen, wia gaunz daut, waut see jleewen deeden, daut wia soo, waut an dan gaunz bie daut Hoat gonen deed. Säd: Meista, woont es daut jratste Jeboot en daut Jesaz? Hee säd to am: Du saust dän Harn, dienen Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen, met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dit es daut jratste un ieeschte Jeboot. Aul de aundre Dinja, waut wie doonen, doa sent een Deel Dinja, waut doa goot sent, waut wie doonen. Wan du wadajebuaren best un du deist Gott deenen, doa sent een Deel Dinja, waut daut metbrinjt, daut sent goode Dinja. Oba wan du dee Dinja deist ver Gott talen, daut du leewa dee Dinja deist aus Gott deenen, du hast daut Jefoa bie. Hia sajcht hee, met dien gaunzet Hoat, met diene gaunze Seel, met aul diene Jedanken, saust du Gott deenen. Dit es daut ieeschte un daut jratste Jeboot. Dan sajcht hee, oba daut tweede Jeboot es met daut jlikj. Du saust dien Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Du saust met de Menschen, dien Noba es, wäa emma dicht bie die es, nu jrod, wua emma du dan best. Du saust an krakjt soo goot sennen aus die selfst. Sajcht, opp dise beid Jebooten henjt daut gaunze Jesaz un uk de Profeeten. Wan du dise twee Dinja woascht doonen, daut ieeschte, dien gaunzet Hoat, diene gaunze Jedanken, dien gaunz hanjäwen no Gott, un dien Noba krakjt soo goot sennen aus die selfst, dise twee Dinja es daut gaunze Jesaz, waut wie wudden kjennen proowen, met Stekjwies sennen notofoljen. Aul de Dinja, waut wie wudden jleewen, waut wie musten doonen, om daut sennen notokomen, dan dise twee Dinja henjt et. Daut du ieescht gaunz die hanjäwen deist no Gott. Dien gaunzet Hoat, gaunze Seel, gaunze Jedanken. Un daut tweede, daut du dien Noba krakjt soo goot best aus die selfst. Opp dise twee Dinja, sajcht et, hoolen de Jebooten, daut Jesaz, daut gaunze Jesaz, uk de Profeeten, henjt aun dise twee Dinja. Hia es een bät aundasch aus wan de Farisäa un de Schreftjelieede aula toop komen, proowen Jesus to faust to räden met aul dise Dinja, waut see sikj selfst haben oppjemoakt. Un Jesus sajcht dan, wuarom denkj jie met dise Väaschreften, derch daut Gott siene Jebooten to nuscht moaken? Woo kaun eena doajäajen räden, wan eena kaun läsen, de Jeboot, daut sajcht werkjlich dit. Un see komen dan aun aundre kjliene Dinja, proowen see Jesus to faust to räden. Hee sajcht, wuarom denkj jie met dee Dinja Gott siene Jebooten to nuscht moaken? Matäus 6, Varsch 23 sajcht, oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre aula uk tookjrieen. Daut gaunz ieeschte, daut gaunz wichtichste fa mie un fa die es, ons gaunz hanjäwen no Gott. Un wie kjennen utfinjen ut de Schreft, ut Gott sien Wuat, kjenn wie utfinjen, waut meent hee hia met. Wie derwen nich aule Sorten Relijionen nofoljen, toom noda no Gott komen. Wie derwen ons hanjäwen no Gott un dan komen de aundre Dinja ons hinjaraun. Goode Dinja doonen es emma goot. Daut es nich, daut waut goot doonen, daut daut een schlajchtet Dinkj es. Oba wan du daut deist un enne Städ Gott foljen, dan haft daut kjeen Wieet mea. Dan es et daut schwiensche velimpte Kodren fa Gott. Un ekj denkj, aus wie motten rein aula een Wajch kjenn wie derch no Gott komen, derch daut Bloot, waut Jesus aul vegoten haft fa ons. Wie kjennen ons gaunz hanjäwen no Gott, wan wie daut aunnämen, dan waut hee jedonen haft fa ons aum Kjriez. Daut es kjeen Wajch, woo wie kjennen no Gott komen, daut es bloos derch Jesus. Un daut es nich een von ons, waut de een Staup bowen dän aundren haft, daut eena eene bätre Chance haft, ooda daut de aundra veleicht wiels, doa sent waut de prädjen doonen, ooda sent waut de sinjen doonen, ooda sent waut de veleicht aule Sorten Oabeiten haben enne Jemeent. Nich een von dee haft een jratret ooda een bätren Chance no Gott to komen aus irjent een aundra. Wie sent rein aula opp dänselwjen Staup. Aula on the level playing field. Kjeena haft eene bätre Chance. Wie sent rein aula, aus Gott ons daut aunbeeden deed, hee deed to aulem. Hee säd, aul jie, waut schwoa beloden sent, sellen no mie komen. Un hee woat de Ru jäwen. Hee haft nich jesajcht, ekj well ieescht dise aunnämen, dan de aundre Grupp, dan de aundre, dan de aundre. Hee haft jesajcht, aul dee, waut woaren aunkomen, hee woat dee aunnämen. En Reema 3, bie de 21. Varsch aunfangen, sajcht hee: Oba nu es Gott met siene Jerajchtichkjeit vondoag jekomen, onen daut Jesaz. Wan uk daut Jesaz selfst de Profeeten aul doavon räden deeden. Daut Jesaz un de Profeeten aul doavon räden deeden, daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen. Sajcht hee, doa es kjeen Unjascheet. Aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Aulemaun haft jesindicht. Hia es kjeena, waut een Staup hecha haft aus de näakjsta. Doa es kjeena, waut bäta aunjeseenen es, wiels wäa hee es. Daut sajcht, daut es kjeen Unjascheet. Aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun kort. Schenkjt Gott an de Rajchtfoadjunk ut Jnoden derch de Radunk, dee en Christus Jesus es. Soo ieescht sajcht hee, de Jerajchtichkjeit, waut hee aul dee jäwen deit, waut aun Jesus Christus jleewen. Un dan, daut es de 22. Varsch, dan de 24., wan wie äwahaupt dan doa han, sajcht et, aule waut aun Jesus Christus jleewen, schenkjt Gott an de Rajchtfoadjunk. Daut waut hia tweschen es, daut es, bät es fa ons bloos toom weeten, okay, wacht mol. Ieescht sajen, jie vestonen kjennen nich, eena, daut es kjeen Unjascheet. Kjeena es bäta aunjeseenen, kjeena es ver dän Näakjsten. Daut es kjeen Unjascheet. Wie haben aula jesindicht, komen aula kort. Dan jeit hee wada trigj un sajcht, Gott schenkjt om de Rajchtfoadjunk un Jnod derch de Radunk, dee en Jesus Christus es. Dän haft Gott rutjewält aus een Jnodenstool, soo aus Jesus haft hee rutjewält aus een Jnodenstool, wuaderch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Gott siene Jerajchtichkjeit saul doaderch ver dän Dach komen, daut hee de Sinden vejäwen deed, dee unja siene Jeduld jebläwen wieren. Daut saul nu bewiesen, daut Gott jerajcht es un daut hee dee jerajcht moaken, dee aun Jesus jleewen. Wie kjennen nich ons selfst jerajcht moaken met Relijionen nofoljen. Wie kjennen nich ons selfst bäta moaken met Dinja nofoljen, Dinja waut wie jleewen, waut de goode Dinja sent. Aul dee Dinja sent nich, daut dee orrajcht sent ooda daut schlajchte Dinja sent, oba dee Dinja kjennen die nuscht wieda no Gott brinjen, dee kjennen die nuscht bäta moaken, nuscht nich Bätret kaun ut die rutkomen, wiels du dee Dinja nofoljen deist. Daut kjemt aules derch Jesus un derch siene Jerajchtichkjeit, waut hee haft fa ons, dee waut doa jleewen doonen. En Efeesa 2, Varsch 8 derch 10 sajcht hee noch: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Doaderch, daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen. Nu sell wie uk doonen läwen. Du kaust verhäa nich goode Dinja doonen, goot läwen, daut du woascht noda no Gott komen, oba nu, sajcht hee, wiels wie derch dän Gloowen aun Gott jerat sent, derch de Jnod auleen, daut et een Jeschenkj es von Gott, daut wie nuscht han kunt doonen, daut es nich ut Dinja, waut wie doonen, doaderch kjenn wie nu, daut wie met Christus Jesus vebungen sent, kjenn wie goode Dinja doonen. Nu daut wie Jesus han aunjenomen, dan de goode Dinja doonen, dan woaren dee aunjenomen bie Gott. Verhäa brinjt ons daut nuscht noda no Gott. Relijoon brinjt die nuscht noda no Gott. Menschenräajlungen foljen un doonen, daut see goode sent ooda schlajchte, dee brinjen die nich noda no Gott. Daut es bloos derch Jnod, waut wie jerat sent. Derch Jesus Christus. Un daut daut een Jeschenkj es von Gott. Doa kjenn wie nich fa schaufen, wie kjennen doa nuscht fa jäwen, nuscht fa betolen. Daut es nich mäajlich, daut wie kjennen waut doatoo doonen. Wie wieren een Stootje trigj, eene Persoon, een poa von miene Frind, eena jeef dän aundren waut, daut wia een Jeschenkj. Daut wia nich waut Grootet, oba jeef am een bät een Jeschenkj. Un kjikjt hee, ah, dit, waut sea goot, dit, bedankt sikj doafäa un säd: "Waut kaun ekj die jäwen doafäa?" Un säd hee: "No, ekj well die waut jäwen, daut es een Jeschenkj." Un säd hee: "No, daut es, you know, daut es nich needich, du mie waut jäwen, daut es fa frie, ekj well die waut jäwen doafäa." Säd hee: "Vesteist du een Jeschenkj auntonämen ooda nich? Dit es een Jeschenkj, daut well ekj die jäwen. Daut saul een Säajen sennen to die." Un de Persoon, dee wull et nich aunnämen. Hee säd, un wie haben veleicht aul aula beläft, soone Dinja, es daut nich? Wie wellen, haben schwoare Tiet, daut wie kjennen waut aunnämen, wan et frie es, wan et een Jeschenkj es. Wie haben soo, en ons Vestaunt haben wie daut soo, daut wie jleewen, wie motten doafäa schaufen. Daut wie motten noch waut fa, wie motten dan weens noch waut fa jäwen. Daut es eene Persoon, dee wull een Painting jäwen. Un de aundre wull et jieren betolen. Dee säd: "No, daut es een Jeschenkj, daut well ekj jäwen, wan daut es, ekj weet, du jleichst dit, daut es waut Feinet." Un ekj jleew: "No, waut kaun ekj die jäwen doafäa?" Un säd: "Well, wan du daut nich woascht aunnämen aus een Jeschenkj, dan woa ekj die sajen, daut es een 25.000 Dolla Jeschenkj, dan, wan du mie woascht waut jäwen doafäa, dan jeff mie dän gaunzen Pries." Un bät soo es daut met ons Gloowen. Wan wie wellen sennen, jewesse Dinja to doonen, to betolen fa onse Seelichkjeit, dan sell wie daut aula betolen, dan sell wie jieda Jeboot hoolen. Wan du eent von de Jebooten jebräakjen deist, dan best du een Jebootenbräakja, aus wan du dee aula hast jebroaken. Du saust jieda Jeboot gaunz nokomen, wan du west dän Wajch sennen, noda no Gott to komen. Oba daut es nich mäajlich. Wie aus Menschen, wie wonen en eene jefaulne Welt. Wie kjennen nich aul dise Dinja nokomen, daut es nich mäajlich fa ons. Doawäajen kjeem Jesus un deed daut, doawäajen schekjt Gott Jesus, daut hee kunn daut doonen fa ons, aus een Jeschenkj. Hee säd, dit es een Jeschenkj, dit es derch Gloowen, dit es ut Jnod, dit es nich ut Woakjen, nich ut, daut wie daut kjennen betolen opp irjent een Wajch. Wie wudden, wan wie daut betolen wullen, wudden wie emma schuldich bliewen. Et es nich mäajlich, daut wie kjennen. Doawäajen es et wichtich, daut wie ons Mind opmoaken, dan nu, daut wie dan ons Gott ons gaunzet Hoat jäwen, sajen: "Waut velangst du von mie? Woo kaun ekj no die komen?" Daut es derch de Radunk derch Jesus Christus sien Bloot auleen. Un wan wie daut jedonen haben, dan sajen: "Okay, Gott, waut velangst du nu von mie? Ekj well die mien Hoat jäwen. Ekj well die mien gaunzet Hoat jäwen, wäajen fa de Welt läwen, fa relijonische Räajlungen läwen, brinjt ons en weinich noda no Gott. Woo kjenn wie noda no Gott komen, aus wan wie ons am ons gaunzet Hoat äwajäwen doonen? Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, ekj kom noch eemol ver die. Dit es een scheena Dach. Wie danken die fa waut du ons jesäajent hast met vondoag aul. Un Herr, wie froagen, daut du wurscht en jiedrem eenen von ons ons Hoat aunschieren vondoag, om ons selfst ennalich weeten loten, aus wie haben ons gaunz hanjejäft no die ooda nich. Ekj froag, daut du wurscht derch dienen Jeist jiedrem eenen von ons aunkloppen vondoag zemorjes. Daut jieda eena von ons wudd kjennen ons dee Froag stalen un sajen: Hab ekj ooda hab ekj nich mie hanjejäft no Gott? Un dan woat komen, daut de Schreft sajcht, wie kjennen met Vefoljunk räakjnen, wan wie ons gaunz hanjäwen doonen no die. Ekj froag, daut jiedrem eenen wurscht de Krauft jäwen, ennalich derch dienen Jeist, daut see wudden en daut, waut de Kjamp die nofoljen, according to waut dien Wuat sajen deit, un nich mea aus Menschen Räajlen ooda Menschen Jeboten, waut nich ons noda brinjen deit no die. Ekj froag, daut du wurscht jiedrem eenen fellen met dienen Jeist, daut dee wudden de Krauft kjrieen, daut de Welt auftosajen, de Henj auntoläajen un von hia aun wieda met äa gaunzet Hoat die deenen, die foljen. Wie freien ons, Herr, fa waut du deist, waut du ons vesproaken hast un waut du von hia wieda noch woascht doonen en onse Medd. Soo lang aus et noch vondoag es, hast du jesajcht, sell wie ons unjarenaunda vehoolen met ons om sikj Moot toospräakjen. Un ekj froag, daut du wurscht ons daut opp daut Hoat lajen, daut wie daut nich wudden henjen loten, daut wie aule Dach wudden sennen, de Näakjste Goots to doonen. Even soo aus daut Jeboot sajcht, daut wie sellen ons Noba krakjt soo goot sennen aus ons selfst. Woo wurscht du ons halpen, von hia wieda bloos to kjikjen, waut du von ons velangen deist, un nich mea kjikjen, waut Menschen, waut doa goot aunjeseenen es bie Menschen, ooda waut de Menschen veleicht velangen doonen, oba daut wie bloos wudden ons aun die henjen, waut du hast fa ons jedonen un waut du von ons velangen deist. Wie danken die fa daut, waut du woascht doonen, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Veleicht saj ekj een Dinkj, ekj hab een Dinkj vejäten to sajen, eene Bekauntmoakunk. Wie hauden onse Wol fa Diakonlied un daut wia sea goot utjefollen, daut wia sea, sea kloa, woo daut utfaulen deed. Wie woaren näakjsten Sindach, wan Gott et soo well, woa wie de Bestädjunk hia haben.